Tervitus, olen Raido Puust ja selles videoseerias räägime lähemalt tulekustutussüsteemidest või ka siis sprinklersüsteemidest. Tegemist on valdkonnaga, mida Reviti puhul on väga vähe mainitud. Ja seda põhjusel, et sprinklersüsteemi projekteerijad kasutavad väga erinevaid meetodeid ja tarkvarasid, et siis neid süsteeme maha märkida. Samas kasutades Reviti mappi, me omame teatud eeliseid, enne kõike siis koordineerimise, poole pealt ja ka kokkulangevuste kontrolli osas, sest me saame oma torustike kontrollida teiste objektidega kattumise lõikes või siis ka ehituselementidega kattumise lõikes. Selles videoseerias me räägime lähemalt, kuidas paigutada sprinklersüsteemi komponente, kuidas luua rõhu all olevat sprinklersüsteemi ja kuidas paigutada sprinklersüsteemi torustike. Mõistagi nagu iga süsteemi puhul on ka tulekustutussüsteemide projekteerimisel väga suur tähendus õigel planeerimisel ja paigutamisel. Esmas paigutamise me paneme paika juba eskiis lahendustes ja see võimaldab meil ka vältida esmaseid kokkulangevusi teiste süsteemidega. Lisaks on sul vaja kasutada õigeid disainimeetodeid, et kontrollida, kas käsitletavas projektis on vajalik ka pumbaelement. Ehkki erinevad pumbatootjad on hakanud pakkuma Revit platvormile sisu, on endiselt seda veidi vähe võitu. Kui vaadata Revitiga kaas tulevaid kataloge Load Family ja seejärel Fire Protection, siis siit alt leiabki põhikomponentid, mida me saame kohe kasutada selleks, et sprinklersüsteeme luua. Lisaks sellele leiad sa ka komponente Mechanical grupist ja lisaks ka Pipe sektsioonist. Näiteks tagasivoolu klapp asubki kataloogis Pipe, Valves ja seejärel Backflow Preventers. Esimese asjana, mida sa peaksid paika panema oma projektis on see, kust kohast tuleb võrgutoide. Üldjuhul näitab selle ära detailplaneering. Meil ei ole vaja selleks paigutada mingit spetsiifilist mudelielementi selleks, et esitada ühenduspunkti. Sa võid lihtsalt alustada toru joonestamist sellest vastavast asukohast. Samas mõnel juhul võid sa soovida kasutada siiski mingit visuaalset graafikat selleks, et määrata, et võt just see punkt on see võrguühenduspunkt. Selleks võid sa kasutada näiteks veemõõdusõlme, seda redigeerida või hoopis näiteks redigeerida toru pime otsikut. Mul on lahti hetkel siin üks näidisprojekt ja liigun siin nüüd perekonna sektsiooni projekti brauseris, seejärel Pipe Fittings ja siit leian Cap Generic. Teen selle parema klõpsu ja ütlen Edit. Seejärel avatakse see element perekonna redigeerimise režiimis. Ma salvestan selle teise nimetusega. Klikin Save As, Family ja näiteks nimetusega ühenduspunkt. Ja mõistagi võin selle paigutada siis ka mõnda sobivamasse alamkataloogi. Seejärel Save. Korrigeerin perekonna tüüpi. Nimelt ma muudan ära selle, olles Modify paanil ja Properties tahvlil. Ma klikin Family Category and Parameters. Hetkel ma näen, et see on siis Pipe Fitting kategooria. Aga mina paigutan selle nüüd Mechanical Equipment alla. Ja seejärel okei. Okay. Perekonda võib kasutada ka selleks, et järgida rõhku ja voolu hulka. Selleks ma klikin nupul Family Types ja loon või lisan siis uued parameetrid. Parameters Add. Kuna ma tahan neid parameetrid kasutada ka tähistes ja spetsitabelites, siis kasutan valikut Shared Parameter. Seejärel klikin nupul Select, nüüd omakorda Edit ja loon täiesti uue jagatud parameetrite faili Create. Salvestan selle siis endale kättesaadavasse asukohta, Save, loon uue grupi, Groups New, näiteks panen siia Piping, okei. Okay. Ja seejärel uue parameetri, New. Annan näiteks esimesele nimetuse Static Pressure, Discipline on Piping ja ühik on Pressure. Okei, okay. Seejärel veel ühe, New. Ja näiteks selleks on Residual Pressure, Discipline jällegi Piping, ühik Pressure, okei. Okay. Ja ühe veel, Parameters New, näiteks liitrit sekundis, kui voolu hulka kirjeldab parameeter, Discipline Piping ja Type of Parameter on Flow, okei. Okay. Seejärel okei, okay. Veel kord okei okay. Ja veel kord okei. Okay. Ma olen lisanud vastava väärtuse nüüd esmalt siis LPS siia, saan lisada ka ülejäänud residual pressure ja ka veel kord add static pressure. Me vaatasime parameetrite loomist lähemalt ka eelnevates videoseeriates, mistõttu siin me nüüd ka siis selle poolega piirdume. Apply ja okei. Okay. Mul on võimalik mõistagi visuaalset esitust sellel objektil muuta, näiteks luua laineline joon, mis siis sümboline tähendab seda, et tegemist on katkestusega, ehk siis liitumisega näiteks välisvõrguga, aga võin jätta sellega nii nagu on. Nüüd valin ühenduspunkti ja selle ühenduspunkti juures System Classification, hetkel on siin Fitting, aga muudan selle ära. Võtan siis rõhu all oleva sprinklersüsteemi Fire Protection Wet ja Flow Direction on antud juhul siis Out. Selles perekonnas me kasutame Flow Direction Out väärtust seetõttu, et vesi voolab toru sisse. Samas toruühenduste juures, mida kasutatakse sprinklerite perekondade juures, on see väärtus valitud kui in.
Kui me ei soovi mingit joongraafikat näidata selle objekti juures, siis saame sellega kustutada. Mis järel võime siis salvestada need muudatused ning sellega sulgeda. Kui vaadata nüüd Sprinkler-süsteemi pumba sektsiooni, siis üsna mõistlik on luua sellised standardsed süsteemide esitused. Me saame seda teha nii, et alustame uue Revit failiga ja laeme sinna sisse siis vastavad komponendid, mis hakkavad sellist standardset süsteemi esitama. Näiteks pumbaelemente leian ma load family, mechanical, water side components ja pumps. Ja võin kasutada näiteks inline pump elemente sprinkler süsteemi pumba esitamiseks. Kui rääkida ka näiteks kontrollkapist, siis sellist elementi otseselt meil ei eksisteeri, mida me saaksime sprinkler süsteemi juures kasutada. Küll aga on meil erinevaid samaliigilisi objekte näiteks elektrisüsteemi kataloogides, mis tõttu me võime jällegi sealt perekonna kopeerida, anda sellele uue nimetuse ja see läbi lisada see siis sprinkler süsteemi alammudelisse. Kui selline standardne süsteem on paika pantud, siis ma saan valida need elementid ja luua gruppi, create group, ja anda sellele ka äratuntav nimetus, näiteks sprinkler süsteemi pumbasõil. Klikin opening group editor, okei, kuhu on võimalik siis veel lisada elemente. Kui seda teha ei soovi, siis finish. Ja seejärel on mul võimalik ära muuta ka selle konkreetse gruppi sisestuspunkt modify group origin. Nüüd on võimalik mul salvestada see grupp läbi save as, library ja group omaette alammudelina. Valin asukoha ja klikin save. Seejärel on võimalik seda alammudelit juba linkida mõnda uude mudelisse või kasutada ka copy-paste varianti. Mõistagi linkimine annab mulle suurema vabaduse. Selliseid standardlahendusi on siis selliste tegevustega väga lihtne endale salvestada iga uue projekti raames, mis järel meil kasutatav alammudelite kogum pidevalt kasvab. Ja ühelt poolt saame siis neid ka sealt uuesti kasutada väga lihtsalt, ilma et peaksime uuesti kõike modelleerima hakkama. Nii et linkimise juures näiteks võin kasutada insert, link Revit ja seejärel on mul siin salvestatud sprinkler süsteemi pumba sõlm. Võtan hetkel siit manual paste point, open ja saan selle siis paigutada nüüd õiges asukohta. Ja sellest standard sõlmest ma saan jätkata nüüd siis uues projektis kulgevate torudega. Lisaks erinevatele tüüpsõlmedele on mul võimalik luua ka perekonnad, mis puudutavad siis püstorusid, neid osasid, mida kasutatakse selleks, et viia tulekustutusvett ka erinevatele korrustele. Ma avan ühe perekonna, kus see on modelleeritud. Siin on nüüd näha üks variant seda liiki püstorust ja see püstoru siis sisaldab ka erinevaid klappe ja kokku on see pantud erinevatest alamperekondadest. Jällegi, kui ma vaatan Project Browser sektsioonis Pipe Fittings, siis ma näen, et erinevaid liitmike on kasutatud ja see läbi siis terviksüsteem loodud. See lihtsustab jällegi hiljem nüüd Sprinkler süsteemi loomist, kus mul on siis valmis tüüp sõlm, mida saab kasutada. Kuna süsteemitorustike ma ei saa siia kaasata, siis selleks, et ühendusi defineerida, on mul võimalik luua 3D töövahenditega, näiteks nii-öelda ühendustorusid ja selle ühendustoru otsa lisada siis ka ühenduslüli. Järgida tuleb, et see ühenduslüli komponent osutaks noole otsaga siis ühendatava toru poole. Teisisõnu, neid seadeid me saame muuta properties aknas sektsioonis flow direction. Selline perekond ei pea otseselt olema parameetriline. Me võime omada näiteks erinevaid standardlahendusi, lähtuvalt siis võib-olla toru läbimõõtudest, ja et ka selliselt üles ehitatult me võidame oluliselt aega, kui me terviksüsteeme hakkame looma. Vastupidiselt siis sellele variandile, kus peaksime hakkama iga kord neid üksikuid sõlmi ükshaaval välja joonestama. Järgmise sammuna oleks mõistlik vaadata, millised sprinkleri pead tulevad Revitiga kaasa. Neid on väga erinevat liiki. Osad, mis siis on ruumi suvalisse ossa lisatavad ja osad, mis siis on vajalik siduda näiteks mõne tahuga, mis tähendab, et see sprinkler asub näiteks seinal või laepaneelil, vahelae, tasapinnas ja nii edasi. Ja need pinnad võivad olla ka siis lingitud mudelist, et me saame ikkagi sprinkleri päid lisada ühtemoodi hästi. Samas kui vabalt paigutatavad sprinkleri pead omavad väärtust offset, mis siis võimaldab neid paigutada teatud kõrgusele. Me leiame sprinkleri pead omaette perekondadest, load family, fire protection, sprinklers ja siit alt siis erinevad tüübid. Hostid tähendab jällegi siis seda, et see on lisatav mingile tahule ja need, millel seda ei ole, need on siis lisatavad suvalisele kõrgusele läbi offset parameetri. Kui nüüd hakata sprinkler süsteeme looma, siis võivad need kuuluda väga erinevate alamsüsteemide alla. Neid süsteeme näen ma näiteks Project Browser dialoogis, families, piping systems, piping system ja seejärel on need sprinkler süsteemid koondunud üldisesse torusüsteemide gruppi. Näiteks varianti Fire Protection Wet saan ma kasutada selliste torude paigutamiseks, kus ühendatakse vertikaal torud sprinkleritega ja seda siis olukordades, kus puudub külmumisoht, sest nendes torusüsteemides on vesi alati sees. Nüüd Fire Protection Try, seda varianti saame samuti kasutada analoogse vertikaal torust kuni siis
sprinklerini ja seda siis sellistel puhkudel, kus on külmumisoht, ehk siis nendes süsteemides ei ole vett või vedeliku sees. Variant Fire Protection Pre-Action, seda ma saan kasutada näiteks veeuputuste korral. Fire Protection Other, seda ma saan kasutada näiteks torusüsteemide lisamiseks, kus voolab mingi muu meedium vedeli. Osad me vaatasime seda ka juba varasemates videoseeriates, kus siis rääkisime jällegi torusüsteemidest. Üks asi, mida kindlasti peab meeles pidama, on, et sprinklersüsteeme ei arvutata ega ka dimensioneerita, nii nagu teiste torusüsteemide puhul Revitis. Ja põhjus seisneb selles, et sprinklersüsteemide juures ei ole välja töötatud sellist väga hästi töötavat meetodi, kuidas valida ning arvutada, millised surved on maksimum tarbimised. Torustike mahamärkimisel kehtivad siin samad reeglid, mis ka eelnevalt vaadatud torusüsteemide juures. Iga toru saab kuuluda mingisse kindlasse süsteemi, seda süsteemi on võimalik muuta, valides toru ja seejärel teha vastavad muudatused. Lisaks sellel on võimalik ka torudele panna peale jällegi filtrid, selleks et visuaalne esitus oleks korrektne, mis viibki meid selle videoseeria lõpppunkti. Tasub veel mainida, et juhul kui me ei leia näiteks mingisuguseid spetsiifilisi liitmike Reviti kataloogidest, siis tasub alati otsida mõne tootja veebilehtedel, kas nemad ei ole juba neid modelleerinud. Näiteks üks tootja Victaulic.com on modelleerinud enamus enda toodetest ka Reviti perekondadesse. Valides välja mõne komponendi, on võimalus liikuda CAD Files sektsiooni ja alla laadida siis siit erinevaid failiformaate. Nii et kokkuvõttena võib taas mainida, et selleks, et meie sprinklersüsteemi mudeli loomine oleks edukas, me sõltume paljuski erinevate seadmete ja komponentide õigest paigutamisest. Ühelt poolt, et meil moodustuks terviklik süsteem, et kõik torud, mis peavad olema ühendatud, on ka ühendatud, ning teiselt poolt, et need ei kattuks näiteks mõne muu süsteemiga. Saame siis teha kokkulangevuse kontrolle. Mina olen Raido Puust ja kohtumiseni jälle järgmistes videoseeriates.